Yesus, na yu abi ala ten. Mi wani fertrow yu, mi wani de fu yu wawan. San mi abi gi yu, mi helpiman. Ala ten mi wani libi tru fu yu wawan. Amen. Santa Yeye. Fu, is Opwekking, no? Oh. Di soni Masra taki, a o go doro. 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 Na wan sembe, na wan sembe sa puru en moro. Na wan sembe, na wan sembe sa puru en moro. Di soni Masra taki, a o go doro. Di soni Masra taki, a o go doro. Na wan sembe, na wan sembe sa puru en moro. Na wan sembe, na wan sembe sa puru en moro. Na wan sembe, na wan sembe sa puru en moro. Na wan sembe, na wan sembe sa puru en moro. Ini a bigin di eerst broeder Biek ben aksi mi efu mi ben wani dopu. Dan a ben de 2 yari geleden. Dan mi taigi en taki, haleluya, mi no o dopu, want mi ben dopu kaba. Amen. En dan a yari disi, dan Gado srefi taki nanga mi ati. En Gado srefi, Gado Heilige Geest srefi overtuig mi dat fu kan kisi dopu, dati wani taki yu mus fu go ini a watra, beri a owru fasi, libisuma fasi, en kisi wan nyun libi. Amen. En di Gado srefi sori mi, dan mi no tranga mi ati, maar mi opo mi ati en dan mi taki nanga mi pastor taki mi wani fu dopu. Amen. Fu kisi a dopu leki fa Gado srefi e aksi fu. Amen. Haleluya. Amen. Praise God. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sister Samantha, amen. Oké, wi de tapu a pisi dya, pasa wan fosi go, fosi du a plikti fu Masra. A Bijbel taki un mus bekeren, en belangrijk dat fosi dopu yu. Kande wan sani de ini yu ati ete, kande yu prakseri over en. Maar voor zekerheid dat un go aksi Gado, un o begi dat Masra Gado gi yu pardon. Nanga yu eigi mofo ook, pasa wan, dat Gado, te un mofo dya, yu sabi taki mi no kon dopu, dan wan sani de ini mi ati of mi de sondu suma, amen. Want vaak kande SD of wan SD of wan pikin sani, of pikin sani, of kande wan owru sani fu jaren geleden, yu no gi yusrefi af nana. A bedoeling dat te un libi a presi dya, leki fa a Bijbel taki, un de wan nyun suma ini Yesus Kristus. A no na wan nowan sani waka baka now fu dangra un no prakseri Gado, mi no mingi dati. Amen. Amen. Kon un begi, lobiwan. Mi wani taki, Masra Gado, mi gi yu grantangi fu a moment disi. Mi kon na yu. A mi e aksi pardon. Leki fa yu wortu e taki. Fu ala mi sondu. Papa, tide mi bekeer. Mi drai mi libi uit ala den sondu. Mi drai mi libi uit ala den sondu. En mi e aksi pardon fu ala den sondu. En mi e aksi pardon fu ala den sondu. Mi de wan sondu suma. Mi de wan sondu suma. Krin mi, Masra Gado. Krin mi, Masra Gado. Wasi mi nanga yu santa brudu. Wasi mi nanga yu santa brudu. Papa, Papa. Mi wani de gehoorzaam na yu. Mi wani de gehoorzaam na yu. En yu wortu e taki. En yu wortu e taki. Mi mus bekeer. Mi mus bekeer. En Papa, tide. En Papa, tide. Mi e gi misrefi abra na yu. Mi e gi misrefi abra na yu. Kon ini mi ati. Kon ini mi ati. Mi e teki yu leki mi ferlusuman. Mi e teki yu leki mi ferlusuman. In Jezus Christus. In Jezus Christus. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Amen. Amen. Praise God. Amen. Praise Heer Jezus. Amen. Dus un go du wan plikti fu Masra Jezus, leki wan bediende fu Gado. Samantha. Follow me now, follow me, follow me now. Wachter. We dopen u in de naam van de Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. Amen. Hallelujah. Mi toow a mi yu Gadu bel. Di libi suti da mi te. O te mi bo kisi kude na mi tawai gudi mi de wa mi u Gadu bel. Mi toow a mi yu Gadu bel. Di libi suti da mi te. De te mi bo kisi kude na mi tawai gudi mi de wa mi u Gadu bel. Amen. Hallelujah. Amen. Kom, we bieden ondersteuning.